Niayet, çoq beklenilgen Oraza ayına da yaqınlaştıq. Bugün bizler Qarasuvbazar rayonınıñ Köktaş köyünde bulunamız ve bugün quvançlı vaqia. Aynı bu camide Köktaş köy sakinleri ve bunen beraberlikte diger köy sakinleri ilk iftarğa toplandılar. Vtoroy god podrâd selo Köktaş stanovitsâ tsentrom pritâjeniya dlâ musulman iz okresных sel. Stroitelstvo svetloy i prostornoy iftarhane stalo nastoyâşçim blagosloveniyem dlâ mestных jiteley. Teper vo vremâ svâşçennogo mesâtsa Ramadan razgoveniye prohodit ne tolko v uyutных semeyных krugah, no i v atmosfere yedineniya veruyuşçih Qarasuvbazarskogo rayona. V первый день Рамадана воздух в Кокташе наполнился вкусными ароматами еды. Женщины помогают друг другу, готовят различные блюда и накрывают столы. У нас сегодня первый день ифтара. Мы сегодня готовим суп лапшу и плов на 120-140 человек. У нас каждый год здесь проходят ифтары в джами. Мы каждый год готовим и радуем своих соотечественников. Люди разных возрастов собрались здесь, чтобы помолиться, пообщаться и разделить радость от первой вечерней трапезы. Первый ифтар года стал ярким и запоминающимся событием для всех жителей Кокташа и соседних сел. Adamlarnı birlikte toplamaq bu bek yahşı şeydir, bizim musulmanlarnı. Adamlar bir-birini köre, körmegen adamlar da. Başqa köylerden kelip çıqalar mında. Özümiz köy toplana. Er sene Köktaş camisinde ötkercemiz iftar, qısmet olsa. Cemaat, iftar berecek adamlar, buyurıñız bizge. Iftarhanesinde, Köktaş camisinde iftarhanesinde toplaşıyıq, bizim cemaat toplaşıy. Biz pek çoq bekleyik, bir yıl ve beraberlikte biz iftarları keçireyik. Cemaat kelip seviniy, suqlanıy bu iftarlarda. Cemaat top oluy. Bu mıtlaq, bu pek güzel oldı, cemaatı birleştirmek, toplamaq, laf etmek, añlaşmaq. Men isteyim, başqa camilerde de öyle olsun, öyle iftarhaneler qurulsın. Köyüñ cemaatı bir olsun, birlik olsun, oña yetecegi yoq. Bu iftarlar, birinciden, imkân oraza tutqanlarnı milletimizin ta qaviyce ta birleştire, milletimiz toplana, milletimiz sağ-selâmet, sağ adetlerini yapa, orazalarını tuta, ibadetlerini yapa. Millet bar, millet yaşay, millet adetlerini yapay. Alla sağlığını bersin milletimizni.